Hey, Uh-huh. oh, check this. Hey, ngiyifila ngaphakathi lento ila kumina. Once ngezwe i-beats ngathi ikhanda liyaspina, kube ngathi ziyangishiya. Iyo le hip hop ebingenza ngingalali, ibhola ngingadlali ngoba iyona ebiza kuqala, ngeke ngihlale ngabhali. Qala kuwuthando kodwa manje ngenza imali. Ungalimali. Bhekene nenkinga yomuntu ongakhathali, bangena baphume uphu ababuke anganyamalali, kungakholakali uwina kanjani nge-flow engaqondakali, ningakhohlakali, ningamhlohlakali phansi ngey'khali banoney'khali kade laligudla lelisosha kuley'khali ziyasho ney'bali. Hey, lo mfana une-skill esiyindalo, nika isandla kusasa ufuna ingalo, ubabambe phansi ujamo ney'thako, kudla kwendlela uhlukile nomphako. Ngihliphizisa ngifokofise ngi-ofisi ongagcwali, ngikhokhisa ngibe ngikhulisa ngijulisa nebhari, ngikhokhisa ngevari bayanikhohlisa mina, ngikhokhisa onemali nonesikhali, umrepha mengihlobisa iphepha ngimenza ngagcwali, kuvuka igwali nguphaka joe umrepha oshaya inkwari, ngirepha ilokishi lami umkhumbane state of mind, badla phansi bangivela banejubane state of mind, nejubane state of mind, ngi-profound ngijule nge-pound ngiyefela ngesakho plaze ngizophitsha, angisali kwimochari feature old school koze kudabuka ipika, ngilezi ezaqala ukuspitha before i-Facebook ne-Twitter, way before lamaphantshi akho namasnika, saphethe udamu la jam namajidamu, bazokaka sani bazoqashisa iyami yami ngoba sidope sani njengedamu la jamani. Sure, nina kuningi engakubonanga, i-skill stila nisitholanga dala besivalela ngaphandle sigcine singaphefumanga. U-MLD from ikula bayesontweni abangakholwanga, manje uye nerula bonke umuntu aphuya ngiqonda, so isiphithiphithi nisidala amasithi ithi kuphela ngakithi squithi yanfithi nolimithi yandama-critics kwi-beat kwisipithisa lophothekile usimixe nempithi ithe phitha ngi-compete wangidla ngikhoza i-vomit, ngihlanzekile bongifaka i-tracker mokuthi ongitholi ngithini, baxakile labo pro abahlule uku-press red button, ngisona isikele nga-expect ukuthi ngikufake emakhathini, angikhethi phela emasini evele expire speed ledididi bambelela boy ungaginqiki ubithi gilikida njengoba amabhasi nginqa amabhilida ngivumela i-defeat kwistika kwi-hip hop ogilibreeze thatha isithi qede zekhaleni inyanga luthi Ngesilini senhlamvu esigqobhoza isandla akhonke awe ngangibamba la IBUTHO ngiyafohla ngale namba la kule line up ngene ngobrazo, uma ufuna ukukeleza sondela ngizogaxa emgura ntwana ongigqule on there ya umphirango sethele scheme la, so kids bring your cones ngoba sidedele u-cream la. Mawuphethe mina uphethe ifolo uphethe iz FOX baba, that's where my guns at. Wah. Ibutho lakabulawayo still sick baba, ngishaye njengomsila wayo la, angifune emdlwana onginika i-stress, fall back like dominoes ngiphephetha ngo-one verse.